Laitlang ah Jubilee an tuah lengmang i ka lung hi a rawk kho taktak. Jubilee hi Khrihfa mi hna ca a si bal lo. Jubilee cu Sabbath a ulmi hna, Kanaan ram i ummi Jew mi hna ca a si. Jubilee na tuah khawh nakhnga ding ca Sabbath na ul tak a hau. Sabbath kum, Sabbath na ul dih hnu ah Sabbath kum na ul a hau. Sabbath kum na ul dih hnu lawnglawng ah Jubilee tuah khawh si. Jubilee cu a par khi si cang i a hram cu Sabbath a si. Jubilee tuah na duh ve a si ahcun Sabbath ni na ul ta lai. Cu dih hnu ah Sabbath kum na ul lai. Sabbath kum voi sarih na ul dih hnu ah 40 le kum kua si lai i a kum 50nak kha Jubilee si lai. Pathian minung hna ziah Bible ummi hi fiang tein nan hmu lo. Teen Jubilee nan ti, Diamond Jubilee nan ti, Golden Jubilee kan timi hi phuahcop Jubilee lawng te si. Bible ah Jubilee pakhat lawnglawng ummi cu Jubilee cu Jew mi hna nih voi sarih Sabbath kum an ulh a tlin tik i ngaih an i hrawm khi pei Jubilee tiah a timi si ko cu. Kannih Sabbath zong kan ul lo, Sabbath kum zong kan tuah lo. Cu i Jubilee kan duh paoh i Teen Jubilee he Golden Jubilee kan timi Bible he ai kalh hi ziah atu tiang nan hmuh khawh hlei lo ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna i caan na ngeih ahcun hi biatak hi na hawikom na unau sinah fak pin nan thanh cio ding hi ka duhmi si. Laitlang ah Jubilee cu kan tuah tawn i lung cu kan phun i kan ngakchia lo kan pale nih lung cu an phun i cu lungphun pipi cu cawngnak puan sen an khuh hna i pastor lak i upa deuh nih khan puan sen cu kau a si i annih pa annih nu ti si Jubilee ni ah hin he tiah ka pa min ai tel lo ka nu min ai tel lo ti hi Jubilee ni ah hin siknak le lungfahnak hi a chuak tawn. Pathian minung hna Sabbath hi Israel mi hna ca le Kanaan ram caah chiahpiakmi si. Cu nih a hei langhtermi cu kum thongkhat uknak i a fale vialte le Bawipa hmunkhat te i an i dinh te lainak le thluachuah an i hrawm te lainak hmanthlak a langhter.